Buenas chicos, en el video de hoy vamos a abrir 4 sobres de cartas Pokémon 2 y 2. ¿Y qué pasó con los demás? Bueno, ya se acabaron, no hay más sobres, ya los abrimos todos. Este no, va a ser un montón. Bueno, como vieron ya abrimos todos, menos estos 4. Entonces vamos a abrirlos, así que comencemos. Listo. A ver. Ah, perdón. Fue sin querer. No sé por qué me termina pasando esto. Bueno, comencemos. Primera carta. Tenemos un Morrowalk. Tenemos acá un Toedscool. Aquí tenemos un Mienfoo. Aquí un Rapidash. ¡Y! Un Rapidash, me gusta. Por fin una de las cartas diferentes. Ay, hay una legendaria. Arroa, una entrenadora partidario. ¡Qué bueno! Otro entrenador, por fin. Tengo un video. Perdón, mi mamá me llamó. No, mi mamá sí me llamó. Y aparte, antes de eso, se me cayó algo. Sigamos. Tenemos un Hirachi, bueno, nada mal. Aquí tenemos un Otot. Hay un Aviastro, yo creo que legendaria. Tenemos un Velusa. Tenemos un Talonflame. Y última carta. ¿Saldrá legendario o no? Para mí sí. ¡Oh! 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 ¡No! ¡Lol! Miren esto. ¿Qué es esto? ¡No! ¡Lol! Samurott. Viastro. Creo que es legendario. No lo puedo creer. Este sobre fue increíble. Estuvo muy bueno este sobre. Esperen. Este estuvo muy bueno. Es un buen sobre. Este es un buen sobre. Bueno, sigamos con el siguiente sobre. ¿Cuál abrimos? ¿Este o este? ¿Cuál de los dos? O ¿cuál de estos? 3. ¿Sabes cuál abro? Este, vamos a abrir este. Y después abrimos los otros. Ahí ya se abrió. Me pregunto qué saldrá, ¿no? ¿Qué va a salir? Si una legendaria, si no va a salir. Para mí sale una legendaria, ¿no? Y si sale, a ver. Otra vez vi ese brillito. Otra vez una legendaria. No lo puedo creer. Ya, ¿cuántas legendarias vamos? Otot. ¿Otra vez? Repetido. Bueno. No me digas. ¿Otra vez me va a salir uno repetido? Velusa. Bueno, repetido. Talonflame. Ya lo tengo, creo. Vikavolt. Ya lo tengo. Repetitivo. Impidimp. Ya lo tengo como 48.000 veces. Ay. Floakia. Ya lo tengo.
¡Lo tengo! ¡Ah! Culpen, ya lo tengo. ¡Oh! ¿Qué? Es una joda. Otra vez se me cae esta cosa. Chiquiri pan, chiquiri pan, pan. Pa' tu casa lo de chiquiri, me encanta. Tenemos un Kyurem. Miren esto, otra legendaria. ¿Cuántas legendarias vamos a tener en este video? Ya van 2 legendarias. Bueno, otras 2. Bueno, 2 más para la colección de legendarias. No viene mal. Esperen, que estoy acomodando las legendarias. No más que no se ve. Listo. Vamos a ver cuál abrimos. Ti, suerte para ti. Que te sale un grano en la nariz. Que tomes leche con Nesquik. Ti. Bueno, lo hice así porque... ¡Oh! Lo hice así para que sea más divertido. Lo hice así para que sea divertido y no más caiga. Corte, porque esto se me ve. Que para que sea más divertido, ok. En realidad yo me los invento lo del tatetí. Creo que me los invento, no hablo que existe el existente. Esperen que hago corte porque se me va a caer la vuelta de celular. Ahí está. Ya lo abrí un poco. Miren este sobre. A ver qué nos sale en este sobre. Otra vez una legendaria. ¿Cuántas legendarias vamos a tener, loco? Ya estoy teniendo todo un mazo de legendarias. Miren esto. Legendarias. ¡Ah! ¡Ah! Menos esta. ¡Ay, no! ¡Ah! ¿Qué hace esta? Bueno, no sé. Menos esta y esta. Esta full. Esta... no. Bueno. Sigamos. Vamos a comenzar. Vamos a ver qué sale. Primera carta. Tenemos un dribbling. Bueno, por fin no repetía. Acá tenemos un Ponita. Un Ponita. Qué bueno, un Ponita. Tenemos una trompeta de cristal. No tenía esto. Tenemos Slowpoke, mejor dicho, pero Clameo. Electivire. Tenemos un Dubwall. Tenemos acá Serahora. Creo que ya lo tengo. Legendaria. Tenemos aquí un... Esperen. Ahí está. Tenemos un Grimmsnarl. Y... última carta legendaria. Debe ser... ¿será legendaria o no? Para mí sí.
¡Oh! No, miren lo que tenemos, chicos. Miren esto. Miren esta preciosura de carta. Miren. Zoroark de Izui Beastro. No, hermano. ¿Cuántas legendarias tenemos ya? Miren, tenemos esta, que... ¡Ay! Se me cayeron las cartas. Y tiene más cartas. Es todo esto. ¡Ah! ¡Ah! ¿Cuántas legendarias? Legendarias. Me vuelvo loco por las legendarias. Vamos a abrir el siguiente sobre. Quiero más legendarias. Y más cartas. Más. Esto es divertido abrir sobres. La verdad, es divertido. Creo que es divertido. A ver. Uy, loco. ¿Qué va a salir acá? Listo. Este es el último sobre que está todo. Ahí está, pobrecito. La verdad estos sobres que tengo, que abrí, están muy buenos. Y creo que este también va a estar muy bueno porque... Ya se ve que hay una legendaria ahí. Ay, ¿para qué lo mostré, la verdad? Es que se tienen que sorprender ustedes, ¿no? Ya saber que hay una legendaria, ¿no? Cada rato. Y bueno, es que lo que pasa, a cada rato se tiene que salir una legendaria o tiene que estar al revés. O sea, tiene que estar del lado que se ve y no del lado así que se ve la Pokébola. No sé por qué pasa eso. Como que la ponen mal, ¿no? La carta. Bueno, comencemos. Primera carta. Ya quiero saber cuál es la primera carta y cuál es la legendaria. Ya quiero saber. Tenemos un Melmetal. Ya lo tengo, loco. No me digas que me van a salir todas las repetidas en el último sobre. Carracosta, ya lo tengo. Ridon, creo que ya lo tengo. Toedscruel, ya lo tengo. También lo tengo. Brille, no lo tengo este entrenador. Bien, por fin una no repetida. Dribbling, no, ya lo tengo. ¿Por qué me salen repetidas? ¡Ey! Un One Word. Miren, este no lo tengo. Tenemos un Chetwell, algo así. No sé, pero creo que lo tengo, creo. Ay, la mandó a volar la carta. Entonces, última carta. No lo puedo creer. ¡No! Hermano, tenemos un Coalosal. Miren esto. Bueno, chicos, hasta aquí ha llegado el video de hoy. Estas son
Esperen. Bueno chicos, estas son las legendarias que salieron en el vídeo de hoy. Tenemos a un Pikachu, tenemos un Gengar, un Coalossal, que es el último que salió. Tenemos un Gyarados, tenemos un Zoroark, un Samurott, un Kyurem y nada más. Bueno chicos, eso ha sido todo por hoy. Denle like y suscríbanse si ustedes quieren. Y compártanlo con sus amigos o quien sea. Así que, bueno chicos, hasta aquí hemos llegado. Si ustedes quieren, compartan este video. Así que, bye.